Don céad ó réomh tá scléip ag dul ar líne. Tá bhléon uair linn agus tá na mótarí ré. Is mis Gráinne Bleasdale ó Rossaville chun na Gaillimhe is láithreoir aisteoir agus ceoltóirme agus tá héanaachs na moltarí agsúla go leor im líana. Bíonn an caighdeán na gardú thula bhíonn sa gomarta seo ó hí ceol, óráníocht agus léadú omláin agus ní eisceachta bethe im líana tá muid asúla go leor. Mis Pádraig Ó Conghaile nó aka MC Muppet ón banna ceol imlé agus I suppose na rudí a hasans weimse eiceil inneo in san réabhbhata ná. Okay, so dead here hall. It's commerta say seo. So caha ord chaidan ceol seint agus oraníochta a bheile feiceáil agus cá tuspontas a bheith láidir agus just go léireach siad gro siad hééis cleachta agus is orníochta dhéanana. Díomh cairde agus fáilte se go scléip ga bhíle is a fithe héin mar dhéann aithne duine leinnta seo tá sé difriúil am léine agus níl éon athrú ag teacht ar an scéal sin inniu mar hasan sé. So níl muid liv, tá muid liv ar lína ach níl muid liv in sna haire clunne ar fud fad a tíre am léine ach sin mar atá. No, tá sógah a lig fanam seo céirt faoi scléip, so go hondul bíon muid ag deanú céilearú ar an rince, ar an cheol agus ar an áránaí agus chumod béim ar na hálína comhamstrathe ach am léine tá muid chun béim a chur ar na comórtais áránaíochta agus ar na comórtais ceol a bhain agus cumlinn bhí sin mar bhí si bh gobar go Jane, cé go sí dúlánach bhí si bh gobar go Jane agus chur sibh na céadta méarna thuginn is sibh ag churhhar taisin de lethir agus bhí me sé brathnú orthú níos luthe agus is féidir lomsa rá agus níl me sin bháltar agus féidir lomsa rá go bhfuil caiidean aonanta ardón ar éis am léine béis sé géir agus actually mé a bhád níos farás a bheith ag chuéis seo lethir gan a bheith mháltar má tá ceniu aonanta Jackar le deanú acu a céhé mótor an lániu, well, seo hanna siad. Anis tháinig sibh é in san réomhoscailt ach tá sé héin in acalom in san fearhéal bhfuil cinlín an fearhéal ar lína inis fáric tá sin aitnín nach bhfuil. Yeah, go thomláin. Yeah, dúláin ar le am líana, you know, níl scoilne ar oscailt agus ní féile í taisiil agus capar a bheith sábailte agus is breán rud é sin agus sin rud córas carta dhéanana. Just bhála a chuir anúil go na thomathirí agus an daoine breanú isteach, múinteoirí agus tuismathirí na ngáasúir ná nach ramuid a chur in air sin béim a churbe ar chaid an físe, ní ramuid a chur sin san áirbh ó híomh marcáilte, bhí muid go tuiscinach go féidir líne bheith ó híomh chaid an fuime, cos tuigeann muid gur trealamh agsú le chola grúpa agus chola scoil, agus séchaigh ramuid díadach ag do mótar ar an gceol agus ar an seint agus an óraníocht agus bhíon é. Cútíar céig sin é rud is tábhachtaí le rá agus an rud eile atá inta tábhachta le rá fáric is céir a tal le bhuacaid seo aniu. Achantas ibre hían agus you know, go tú a go dtíon craibh fiche hían, craibh scléip fiche hían. So má iron le full freed on the réabhtaí seo tá tú héis éachta dhéanana agus bei tú bei scéal sin Milán amachta. Well, sinna bhfuil a chairde géalta túra mí na mótarí pléite inis agus pléite go maithacha caiimi rá inis. Ba cartum rá ag an pointe seo mar bhí mé rágin tús had ag na céta mír na seathginn ach ba cartum rá ag an pointe seo céannach mé go leor ama agin ach blasú beag bíideach de aithin bhír a haisprint díreach inis. Bhí deis ag na mótarí aithin bhír a eiceil ina thomanna agus is sinna táhachta le rá, so bhí an deis sin acu agus ag dearú an chomórtas an únar a bheits na buirtarí a ógurt agin Bei deis ógah sé na míorna a le na míorna ina thomanna ó bhaid na buirtarí a eiceil ag dearú an seo so ná bigí burtha faoi sin. Ac inis díreach tá sé an am tús a chuir le scléip fiche héin leis an céad categór agus an céad categór ná áránaíocht aonar sa stíl pop, rap agus rap le féin tionlacin. Sta meg get til stad du i dal i røy,
gone on. Always makes me nasty. Mirain din a ama gusto sa onfon. Mirain din a hard to see around. Pero malam hey, ach nira isa meganom. Verblindar givak my titaming ro. Labuchon narfas mala idiov. Dorjalam gurasher mahiev. Ovi mo free taxi. In the orbi, ni later ni sorry on. Sled a clone, kid thought says for cunis glow. To extra concertivo no. Quickly arm to come. Scott is moving in the lay of dining on the table more for his flock is near the tower. Sinishkin for Sktini extrachil in Machlush. I'm sure to ask him talking us. Mahu called say in me more. Sism got top of gone clues. Door will och Chanel. Is there a shield nivin chicks wheel? Or a bhíl ar nóí de bhór srianta COVID-19 nírá Pádraic Jack na Lárnaí Chaiste ná bheith an teolalainn inniu ach bhí siad soch má moltaí agus nótaí a chuir le chéile agus iad a cheola ará, so ba ná gáil riamh. Or a bhíl muid a bogad go dtí an ranóg áraníocht éonar sa stíl pop, rock, rap le féin tunlachan agus siad na sóisiirí tá i gceist ar an drochúir níor a Pádraic Jack na Lárnaí Chaiste ná bheith léinn inniu le hain tafaidteo dionna ach cheol siad ráid na moltaí agus na nótaí bhí acu agus is léir go leor na chulagan is a gatgóir seo écht. Tá mé ag feiceáil go raibh canna din sco le anam agus go raibh rogha órán din sco déanta agaí, so fair pléirí as sin congan ruí deachar go minic an rogha an órán ceart a ranú ruite agus don chomórtas ach rinne se be le écht fair pléirí agus is léir go leorna sib eiste chun din sco ar na hórán freisin, so fair pléirí ní sé sin éasca le dionna so is má sibh. Turn
Sut ma suas got a fisa Mochri evi manam Oh Ni ek yn falch o machas yn notcha Oh Ik queen oor ik hoila Mission for all the free lalon Call ik the honest call ik down If the ain't gonna Talk to me kan staan er raw Nur iets in long good yes to on Kach it hits and what as the hele on ja betalen Or a bhíl támuid bugad aigdí na sóisií inis óraníocht éonar stíl pop, rock, rap le féin tunlachán agus tá éidirm mar ní féidir lumsa aon uair leis a haint soach má le dionú go poiblí ach na nótaí a fuair mé a Port Jack agus Lauren ná go bhfuil na homóirí na sinsearí hééis éachtaíonna i ríist. Amraic na rudí tá mé feiceáil sa nótaí seo na gra na gochanna na glórna go hálainn agus gra an seint ar na chuirlaisí den chéad sco. So, you know what I mean, chatte gra an omíoch géir ní éicim na marcanín seo ach rinne se bilug tharbór agus an tain rud I déitinn se rá na leanagaí orí. Hula me flinger the room a hind of the seagoon a caneel on it space hula gutsa make sure I hele shin is lang you'll live the cane on it say The young girl is special you and Davieru is the biolog malakai Aberlamastor Kawilungrad and downward and Zurashansdom Down to let the Hellion alum Egtitum Ní higim cemfán nach bhain alum Astor galum Rud bei muid ceart galore Galum the degree Ex meaner that vim sunny Galum that's good Go larger alone to do fur Bugger no sir caught a saluter On task nor be much like Kayla Near Brisher grey of a rebound Be my coast on toch historien Eg lauwer ter lua modin like Kayla Shine mud on mastic Gokkel is shocked in Arisha Sarisha Wamahu Auron on over Call will do a store
An cuiin le bheith mú héad, hí mór cuaig blina deagla maithú an over, cá bhfuil tú is tóir. An cuiin le bheith mú héad, hí mór cuaig blina deag is cuiibit blam. Is cuilam an curpa, inar glúis na gacla, well maithú an over, cá bhfuil tú is tóir. An cuiil le bheith mú héad, is tú cuaig blina deag, óranta arim go nathrim, daina áta na bí, Shuish bhíonn talamh de stáisiún ag siúlthart. Is bu mai buile chun tú, me gá gcuin faoi smach dé, fós an maias agat cé mé. Insa ach tám se fós a fallings. Hello, glushin tú mé. Tá mé séirí brown sér an gui, mé grad lin, smid go bhóg agus sér. Gwefn leat an glyn de solid, it's on down more simple learn, but just go different. Oh, na Kayla is such a walk on sale. Hello, they don't take time. Oh, joy, God, off with small. Gearing hard, a current, I can't not harbor if go well. Oh, no hard. Hello, they take the night. No big call for my kneel and call. I'd wanna hinda, but I'm so unlock, knock fair that soon. Until she's to knock, let the hell. Bhfuil mo chríise, nuair a hagann tú gargam, tá síl róheart, tar chugam inis. Is tá tú muintin, gach nuaid in lá. Is tá me ingálaid, le de hel fan lom. Dan in sa sneach de leid, has in sa wacht chwyd, has in tú emse, mar has in ma chwyd. O, nach tigin tú an chwyd, o wohin ma chwyd, fwy ma mo royal. Sníel ma chwydse, chas agam sásata. Tá tú choláidir cho cógus chud as fan luminis. Dá méin an gáil sirin am, thugach me de chwyd. Or de bhíl bugad aigetíí an chéad ranóg eile, so sa gascóir seo tá áraníocht éonar sa stíl pop, rock, rap agus le fum rion taca agus siad na sóisií atá gceist. Bhí omíocht dhéir in san gceann seo, bhí cúigear a chuir stachar agus is léir go na chulachanna an job go dó. Na nótaí tá eiceil an seo ná an canna go hálainn go rá an rá órán láidir agus sin chu an rudí is duchtras, so fair play riomh agus feicimid a toirí ar ball. Hello, it's on deep hole.
áráid a bhí, támuid a bogad áig go dtí na sinsearí in san gascóir óraníocht éonar sa stíl pop, rock, rap le fumaíon taca. Níra ach ómhór a bháin i gceist in san ranóg seo i mbliana. Gúig go chunacht ach is léir go neorna an duine seo an job amach na nótaí má feiceáil níl annach rudí dearfacha. Grá rá óráint an scóidionta, grá an seint ar gan chana de chéad scó agus rud is tócha a hasach beidir nágrá an caiidan fuime ionintach má in san gceanse agus tá sé sin le mála tuigim go sé dechar é dionna bus rinne sib écht in san gceanse so má sib.
bhíl tá muid bogaráid go dtíon chéad ranach eile gan bhfuil siod ceol uirlaise éonar sa stíl pop rock nó snag ceol agus iad na sóisií tá gceist an gabh seo. Tá mé ag feiceil san nótaíonn seo go leor na chulachana écht tá nóta glamúirn seo rocker cart so ABK hain fair play ruit. A ríist rá órán den sco agus you know what I mean sin ceann rudí stochar go féidir le dhéanaan an órán cart aráú le hain comórtas so má sibh agus feicimid sa chéad bhilta eile na búteoirí. Oiread a bhí híl é bogad agadín chéan eile siod ceol uirlaise éonar sa stíl pop rock agus snag ceol agus siad na sinsearí tá gceist sa gceann seo na nótaí tam se feiceáil seo Fort Jack agus ó leir ná gneornaisib an job. Tá mé feiceáil gneornú leagan madan órán agus sin rud má mar ní gá airisiíonna go dtíire chéir rud, so má dionan tú do leagan hainró den tú hééis cinál sealabú dhéanana air agus is brán rud is na eáil. Ní eicim éon rud dúntaach an seo chuidibe, fecin gur rithim má agaí agus si beag seint fecin gur léidirship talent in sco agus ní féidir ní smúna sin rá, so fecin mu sib sa chéad rá eile.
gandhi the suga forranin charmsa nach ursa shachs machis khamars hanyin tulam dar made the hul she heard nach bramar bram she is killing on speed horum tu fui ya se kefad ma for wash came father boy come mad me mischief you laugh oh say up to the anti ni on polyester all his fiorati fire not may blind far the hashies made the love our lulin and ich habe fun Mrs. Rockets cook you could go to ish did that she could go there the rudy errand too low need check out no course let's go the road a bhíl ag bogad aráig go dtí an chéad cheatgóir eile agus sin pop grúpa nó rock grúpa le féin tunlaán agus siad na sóisií tá gceist sa gceann seo éist spós sin an taid amsa tá mé an grúpa ceol agus na rudaí is mú a hasan samach a gúnaí ná mna bhfuil sib ag seaint le chéile céit an géad. So sin le bheith an am le chéile a bheith a túirt spás le chéile nuair is gá agus just tágann seasan seamach nuair éimens duine bháin asrucht leis an chuid eile agus sin bud is stábhachtaí gúnaí ná go sib a seaint an tarint le chéile achas léir gan orna sib an job. Tá na nótaí tá mis se feiceil an seo níl an ach rudaí maithe. Fair play. Agus is le nóta beg ó bháin go mór an san ámad a láthair an
rinne duine cinint an óran agus máscan orb, so fair play chuip. I'm like, tá sé sin iontach má, so bhí sib iontach sábhailte so cohortachas as sin. Is muide ag dal a níos, bhí lomsa go brach le mo híomh, agus ábhar sméagáil a bhrí. Críonn an tusa in leach a lomsa, mo chara mo stóí mo deorú, ar nóthar a tarú. An ráid a angwas is stór, ní bhaid éidir leis an chéile go dón an ór, sin céad táhain brag an sóir. Bhí lom anis, bhí lom go dó. Na cuimhní tá aine de hath, agus muide gálaí ar fan a hí, nach aine bhí an sprí brag an sóir. Bhí lom anis, bhí lom go dó. Is tosa go brach, má sin is mín leat. Sin is mín leat, sin is mín leat. Bhí thugad hada adrin, mar sumaráil. Sumaráil, sumaráil. An ráid tá angwas is stór, ní bhaid éidir leis le chéile go dón ar nóir, sin céad atá. A bhí híl inis go dtí na sinseirí in san gascóir popgrúpa, rockgrúpa le féin tunlaán agus éis an tain rud tá man ná rá ná
Has bheith cuamach ní sé beáid le chéile is léar an nótaí gur Roisib Harbór agus tá puinte le dionta faoi actually an léadú siamsaíochta a rinneú agus is mór an rud a sin. Má sé be baint soltas den go honúil bíon na héistóí a baint soltas agus mar bhiltóir bí cinnte gur bháin Pork Jack agus leir an soltas mar tan an nótaí seo ítach dearfach so má sibh. Well, mai sib le guys a guga connacht a bhain mé héin an sult as burgos tastan dus mars gnacht condul bimons in taifjark inniu imléine tá much lína agus com a bhíon caiidir coard is a bhéon sé go handú so an job ar fad inis a fáric ní a fáric Jack a fáric ó ceir cap sopaí. Well ó na méid tá feici am seo ó Pork Jack agus Lauren rinne cholaganna le iireachtain sco agus fair play rob ach ní bhíon ach duine bháin na burt go tríí chéad rud eile. So Oran if Einar stíl pop rock rap le féin tin leán agus siad na socialí tá gceistin seo. An duine atá go riad agus rinne sóíach ná Cora de Butler ó scoil chumseach chiarán a chearrua SCC a bú. Hey, chearrua a bú. Seo thugah inis písa chóra ina homana buna tá seo chairte. Me in the carton, saying I'm gone.
An job tá an céad bútear fógartha támod chun luas a chuir mórtas agus bógur raige sí an céad categóir eile taimscíal fad ag Warwick. Galam chuit nachfuil me cléinte ach an duine tá gáil riad ón categóir ornaíocht éonar stíl pop rock rap le féin tumlaán sinseir ná Éva Branoch as gáil chuimsíoch chéarán an chearú rua. Tá an bua ag an charú a rééis mai sib guys agus seo go banis deis eile an blasú ina homlanne a ecail ar an scalam mór inis. Díomh is mi sé Branoch Tá sa chuige blin is gáil chumsíoch chéarán a garú. Chum an mór anseo ó neamh go talamh agus tásúdam go manse tanbas. Couldn't be on the look mission dinner fish to freeze beating the ground Tom care oh Dara mission in the misa it's took my suicide of visa Umokri every man oh Nia can valor from my class and not sure Gudí seo sa chamórtas ag guga chonach inniu bhí an bua faoi gá ag montir a charú ach an mé on ahrú ag teacht ar an scéil sin bhfuil Warwick céir é an scéil sin. Well, níl arú chamór taí ar an scéil sin. Ag go chríd an gatgur ornaíocht éonar stíl pop rock rap le fumaíon tacha sóisiir ná Lisa Nickeries go chumse chéarán a chearú rua.
Cred an nar cred, tá an bua a ríis ag munsir an chararua mar sin dé seo thugamhanis deis eile an cmórtas agus an taispindis agus an bhír sin a ecail ina thomlanna. Is mis lís licorí a scéblinn scolcham seachtarán is mis casa You Are the Reason by Callum Scott Ashley go gailge. Pulling more creature near a hagen to gargum tonsil royar tarchugum inish is taught to ermuintin gach nu medin law is taught my lads let the hell follow. Dan in sich de lad, has in su walk with, passing to emshe, more has in my wit. Oh, nach tegen to on free, oh, war him my wit, for my royal. Sniel in my kitchen, kasagum sausage. Ta tu chola tu chokogus chodas van luminish. Dominin angal shirinam, hugach meide grit ni sargach nu medisek in tirachwa. Bin laat a soort dan in zich nachtelaan has in zo woord grit das in tu emshe maar has in my grit oh nach tegen tu ongri oh in my is to royal, oh, is to royal, oh, weet toch toe vanaf de neer. Dan in zich nachtelaan. Has in zo woord grit, das in tu emshe, maar has in my grit. Oh, nach tegen tu ongri, oh, what in my grit, voor my royal. Well, fwy triwr, ta mé capu fan am seo ta an bua iniu ag munsir an cararua ta mé capu caihi gwyl afrw ag teacht ar an scéal na Hampshire inis an wys cararua a ffarn. Agus is léir go bhfuil. A gulchríd an gasgur oraníocht éonar stíl pop rock rap le fuamraíonn pacha tá. Rappi, Nick and Gyar as colaiste an achré baile off an rí. Hey, so níl an bua ag munsir cararua nuair seo ach tá an bua ag munsir baile a an rí agus seo thugah inis an bhír alín sin ilig. Hello, it's Mr. Rappi Nick and Gyar. It's us blonde remake I gund in a galiva. It's even on vet icona agus in you be me icona an hour. Hello, la Adele. Hello to Mace Marina Haitian Leonta and Walat Casalom Lego Sheer Khilahor Jersey Gnas no Ham Fianza Ach time Shafosik fully Hello a glisten to me Tommy
Shiri brand new sheer hair and gleamy credit smudge cohog isir Glivin Latin glander solar head and down more heap Arinish codifro on a hela is such and mock and see Well, Mara Hassan sé tá 3.0 ag Munster an Caribou agus punse bhain ag Munster ba a Henry ag níl muidir géirí mór de scary an maithe seo fáir bhfuil? Ní, no. Spútar í chulagan in áide. Well, look, Asian Roch agus Asian Roch agus jazz agus a Céir é an céad categór eile agus cé héad the butchery. Okay, céad categór eile ná ceol urla sé éonar sa stíl pop rock nó snog cheol agus siad na sóisií atá gceist sa gceann seo agus an bútóir nó an duine atá gáil ará go dtí an craobh am líana ná Eoin O'Cain go chuimsíoch chiarána cearrua. Níor bhhair sé bhád. Tá muid rás Caribou den uair seo maithú héint an job ar fad seo thugad an bhír. Okay, is Mr. Eoin O'Cain, Tomás Ciapan agus Tommy on well, the House is Rising Sun Henham ar an piano.
Tamod ag an tríú categór Jernach dá thuirtas an dá Newhan, Tamod a go a chonachta mar is ó jíbe le agus a ríis tá migéirí ra mai sibh le a cardidir chur sibh an obair se mai sibh hain na daltaí agus mai an anmhaocht an na múnteirí fásta mar gan éad sin ní bheith John agus éarmar sin anbléin agus sí bhrí táhacht sin a ra. Right, bogí muid a ra, Tamod hon rod de riire a phléinis an céad bútar eile farc. Chéan eile an na sinseí in san gascóir uirlis éonar sa stíl pop rock agus snog cheol agus an duine itá gáil chríd go dtí an craobh an mbliana ná Aaron ó Faithí as cloiste na Curbe Croc na Carach. Hey, tá muid learna carach den uair seo agus cnoc na carach atá ag tuairs onadaíocht son an cantar sin agus seo go bhanis an taithnas alíonn sin a lig. Well, tá muid taiga ag an dara categór Jernach a don lá taniu hon go dtí seo, bhí búterí ógin sa charú, bhí búterí ógin gnoch na carach, agus bhí búterí ógin Emalia a Henry
an mé in ahrú teachtar an scéal sin well tá na torthaí lig ag farc. Well, tá má buit le rug bhfuil ahrú begtach ar an scéal. In sa gascóir popgrúpa rockgrúpa le féintin leán gus sóisií tá gceist an seo. Tá ggéirsecha na Gaillimhe ó cloiste chulm ciile in Indruáin agus beidh mo chalín cara ionfach sásta lei sin. An bé sí hén as Tá mé hén as bhfuil acu tag ar an scéal an á maiid sibh le guys an job ar fad agus seo thugad an bhír sin i lig. Díríb, is mis siú faní Scanlan. Is mis sé cléanna níhharrta. Agus is mis sé Kate na Chavis. Agus is muide ggursecha na Gaillimhe. Tá an áthas airn a bheith canas cummórta scléibse. Sean torn be mod a casanne na lagan de header ó Conan Gray. Bhí se aise agus a choiríthe ó Ormastras Marion. Tásúla an gomána sibh taine bheas, gur mágaí. Is maes is curvin love man stíú den nalig mé de gandí de suga fórannin se armsa nach ursa Seachas mach istas chamors hanyin túlam dar mé de hiúl nu de hiú sí hai nach bra mar a bra na sí is gilin ons bein orum tu fui ya se kefad ma ma fawash Kim father blowing a mary me mischief you la oh low se up to the anti ni hana polyester all is violati fire not may blind Far, far the hashies in me the love are lulin and ich tabe von is frude auch kein flame of grana gamari is sang the carti auch parla mi marnir you she I the bramara brother she is killing now du fies que fat me fawash Kim vagger boga meri ni mischief you la oh love to the anti the anna polyester achis falati fire nach me blind Well, a charge Thomas tag heg Jeru and comórtas an lá taniu han tá sé ná an búteir Jearnach a ógurt tá Chanas livrasa shomer seo caiim mé ra an bhfuil tú héin faoi bhrú fáric? A gúnaí faoi bhrú. Is duchar an job a seo ach just go mai dtír cheráid. An duine tá go raibh dín créamh mlíana is a gascóir popgrúpa rockgrúpa le féintin leán sinseir ná
seolta os go chum siad chiaran a cearúa. Tá tú héanaar béis tá go bhfuil sibse ar béis fásta mai sib, Tá sé dul éis godí dulrás ar béis go dtí an carú ach tá sé sin tiltte go mór agah go seo agabanis an blasú sin na bútrí ina homana. Screaming the moss to see it apply. We shall shades